أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فصل في أداء قضاء الحاجة. Ini suatu pasal pada menyatakan adab qada hajat. Jadi selagi akan datang kita membahas tentang adab-adab di dalam qada hajat yang mungkin tiap hari kita lakukan. Nah, inggih. Yang mana di sini adab-adabnya di antaranya banyak perkara yang disunatakan. Kalau perkara qada hajat yang diwajibakan adalah membersihkannya sampai bersih, wajib hukumnya dengan air yang suci. Nah, itulah, itu wajib hukumnya. Inggih. Adapun yang selagi akan datang ini hukumnya sunat. Inggih. Jadi kalau kita membahas di dalam ilmu fikih ada namanya istinja. Nah, istinja itu membersihkan sesuatu apapun yang kotor, najis sifatnya, keluar daripada salah satu dua jalan kita, baik kemaluan yang di belakang atau kemaluan yang di muka. Lalu ada namanya istinja. Nah, inggih. Nah, di sini kita bahas tentang adab-adabnya, yaitu banyak perkara sunatnya. Nah, karena ini bukan fikih lah. Nah, kalau fikih kita membahas istinja namanya. Nah, inggih. Nah, ini suatu pasal pada menyatakan adab-adab qada hajat. Maka apabila engkau hendaklah masuk ke dalam tandas. Nah, tandas itu inggih bahasa Melayunya. Nah, inggih bahasa kitanya adalah WC. Adalah inggih jamban bah. Inggih. Nah, jadi apabila kita hendak masuk ke dalam tandas atau jamban atau WC tadi, sama ada hendak qada hajat atau lainnya. Jadi kada begaduh, baik handak bahira bakamih kah atau ketinggalan utas saja kah, ketinggalan galang jam haja kah di WC tadi. Nah, tetap dilaksanakan adabnya. Nah, inggih. Napa tadi? Maka hendaklah engkau dahulukan ketika masuk itu akan kakimu yang kiri, itulah. Nah, itu adabnya lah. Nah, jadi insya Allah ini amalan nang taamalkan tiap hari ilmunya insya Allah. Ya lah, kenapa garang? Karena kita mungkin rancak banar ka WC. Inggih, terlebih-lebih di waktu bangun guring. Ya lah, bangun guring kena mungkin imbah makan kaina handak guring ka WC pulang kaina kan rancak nih kita ka WC nih. Berarti amalan ini rancak tagawi, syukur kawa baamalan. Napa amalannya jar? Ditakuni orang rancak banar maamalan nang sunat. Napa ngada ka WC batis kiri handak masuk. Kan amalan jua ngarannya. Ya leh, kada bacaan pang. Cuma gawian, cuma gawian nang tiap hari kita gawi dan rancak kita gawi, uma untungnya pahala tarus tah. Nah, ya lah, jadi kita alhamdulillah ada ilmunya. Dan alhamdulillah insya Allah kawa maamalakan. Aku jar kada taamalakan ini kada mungkin ka WC tiap hari. Lain kita membahas sembahyang tahajud ya mungkin lah lambat taamalakan jar napang aku tapaut banar amun bangun tangah malam, tapaut banar. Ya leh, aku misalnya amalannya puasa sunat, aku tapaut banar, aku ni hobi makan. Hari ini ka WC, bah. Nyata kada ada haja tuh ka WC sehari ini, paling kada sekali sehari ada kira-kira. Ya leh. Nah, inggih, jadi insya Allah taamalakan, dapat pahala sunat kita. Napa? Ingatakan ketika kita masuk ke dalam WC, dahuluakan batis nang kiri, dapat pahala sunat insya Allah. Aja kita anggaplah sederhana haja. Inggih, sederhana haja, artinya amaliyahnya mungkin setiap apa, amaliyahnya mungkin sederhana, dianggap pun sepele haja. Cuma insya Allah mudahan dengan hati ikhlas, bujur, ini ingat gawian Rasulullah, mudahan berkembang kepada gawian yang lain jua. Kan itu lah. Inggih, nang jar urang tu napa? Mulailah dulu perkaranya itu nang kita gawi ini mulai dari nang kecil. Inggih, mulai dari nang halus, mulai dari nang sederhana, jangan baangan-angan bahasa kitanya handak nang langsung hibat, jangan. Maksud jangan tu kita bisa-bisa angan-angan haja ngarannya. Lah inggih, itu hayalan haja, kanapa garang kada kawa manggawi. Nah, jadi mulailah kita angan-angani dengan sesuatu nang sederhana, nang kecil tadi. Nah, kan kita anggap kecil ngarannya lah. Inggih, kanapa garang? Karena gawiannya sepele banar. Kada sarang maurak sajadah, kada sarang duduk batalimpuh, kada sarang misalnya bahasa kitanya maingkuti tasbih, kada. Napa masuk ka WC batis kiri. Nah, itu sederhana lah. Cuma mudah-mudahan nang sederhana ini dinilai oleh Allah dan kita ingat inilah gawian Rasulullah. Nah, macam itulah, itu ganal tuh harganya. Ya lah, jadi kita jangan sepelehakan bahasa kitanya, amaliyah nang halus-halus tu jangan disepelehakan, baya nang kaya itu ha, jangan. Banyak banar ujar bahasa kitanya, gawiannya sapilih banar, gawiannya sederhana haja, cuma nilainya besar di sisi Allah. Inggih. Contoh, Imamul Ghazali rahimahullah, Imam Ghazali di antara beliau mendapatkan ridhonya Allah, di antara beliau mendapatkan ridhonya Allah, baik ilmu yang manfaat luar biasa Imam Ghazali lah, pangarang Ihya Ulumuddin nih. Inggih, di antara ilmu beliau luar biasa, berkahnya luar biasa, di antaranya selamat luar biasa dunia akhirat. Napa di antara sebabnya? Pernah inggih beliau di ketika mengarang kitab, mengarang kitab bahari itu kada pakai pulpen, kada pakai spidol pensil. Bahari itu ada tintah nang dicalap, ada butul tintah oleh calap, kena tulis pulang, kan kaya itu bahari. Nah, inggih, apa ngarannya? Inggih. Nah, macam itu. Lalu sakalinya ketika sidin mengarang kitab, inggih, salnya dilihat oleh sidin ada lalat nang maisap tintah sidin. Maisap tintah tadi, nah, manjilat-jilat teh lalat nih. Napa sidin? Dibiarakan sidin. Kenapa garang? Karena sidin indah mengganggu, karena sayang lawan lalat tadi. Nah, dibiarakan sidin lalat maisap, inggih, manjilat-jilati nang tintah sidin tadi, dibiarakan sampai tarabang saurangannya, hanyar sidin pulang manulis pulang. Nah, itu di antara sababnya sidin selamat dapat ridhonya Allah. Nah, kan sapilih banar, sapilih banar. Ada lagi, inggih napa? Ada seseorang perempuan nang gawiannya bahasanya penghibur di tempat hiburan, penghibur lah macam-macam. Ya lah, inggih. Sakalinya napa, pernah di suatu perjalanan sidin ini apa, melihat anjing nang kahausan. Nah, nang bibinian nih, nang penghibur nih, melihat anjing nang kahausan. Sakalinya napa, ada sumur. Cuma nang ngaran anjing ini kada kawa mencibuk. Kahausan inya memaraki sumur tadi, napa dicibukakannya oleh bibinian tadi lawan apa? Lawan salupnya. Ujar bahasa kita salup pang, nah, wadah, bahasa apa, wadah sandal nih. Nah, dicibukakan lawan sandalnya, dinginumakan lawan anjing tadi, ampih kahausan, hidup inya pun mendapat ampunan dosa jua dari Allah di akhirat. Nah, inggih lah, padahal ujar ulama macam ini, itu hanya seekor binatang. Kalau lalat tadi kan binatang halus banar pulang. Kemudian nang bibinian tadi itu hanya sekadar binatang, dan binatang nang dianggap najis mughalladhah. Nah, macam itu. Kan berarti kebaikannya liwar halus ini. Inggih, cuma tetap dinilai oleh Allah. Apalagi kalau kebaikannya lawan manusia. Macam itu. Makinnya. Nah, cuma kita garis bawahnya, jangan sampai kita menyepelehakan kebaikan nang sedikit. Jangan sampai kita menyepelehakan kebaikan nang sederhana. Mungkin itulah nang bisa menyelamatkan kita. Nah, macam itulah. Jadi kayak tadi kembali. Inggih, kembali ada namanya tadi kebaikan nang dapat pahala sunat napa, batis kiri ketika masuk ke dalam WC. Insya Allah pun kalau kita amalakan dengan ikhlas, mudahan mendapat ridhonya Allah, ya leh, amalakan. Mudahan nih babuah. Mudahan ya bakambang mulai nang macam itu kan sampai satarusnya, sampai gawian ibadah nang lain-lainnya hakun jua maumpati. Nah, macam itu kali. Nah, inggih. Nah, jadi sederhana. Inggih, bahwasanya di antara adab kita hendak masuk jamban WC tadi, dahulukanlah batis kiri lah. Nah, inggih. Secara umum ya, nah. Tiap-tiap tempat nang disipatakan kada bagus, tiap-tiap tempat nang dipadahakan dianggap kada bagus, sunat lawan nang kiri. Nah, batis kiri. Nah, ialah seperti WC. Seperti apa lagi? Pasar. Ya lah kan itu. Inggih ya pasar lah, ampun maaf disambat kada bagus. Kenapa garang? Karena alasan. Bukan bahasa kitanya di pasar tuh kada bagus barataan, kada, karena ada alasan individunya. Inggih, napa garang jadi sambat Nabi paling kada bagus tempatnya adalah pasar dan disunatakan masuknya batis kiri karena di pasar itulah tempatnya maksiat takumpul. Ada maksiat badusta, ada di maksiat manipu-manipu, timbangan dan sebagainya. Ada maksiat membuka aurat, ada maksiat maambil di hurang, maling, cupit dan sebagainya. Takumpul maksiat. Nah, makanya dinamakan nang kada bagus. Sunat jua batis kiri masuknya. Nah, itulah secara umum itu. Nah, secara umum, inggih tiap-tiap nang kada bagus, inggih sunat lawan kiri. Nah, masuknya lawan nang kiri karena dianggap tempat qada hajat itu kada bagus. Nah, kada bagus. Dan pada ketika itu jua baca olehmu. Nah, kalau di sini bacaannya bismillah, a'udzubillah minar rijsin najisi al khabisil mukhbisi asyaitani ar-rajimi. Nah, macam itu. Ini doanya nang macam di kitab sini. Kalau dong doanya nang macam kita rancak, bismillahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Itu kalau nang doa nang rancak nang kita baca nang versi nang lain, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Itu tanyaman pang dihafal karena rancak dibaca. Ada nang di kitab ini mungkin nang versi nang lain bujur haja jua. Nah, inggih. Inggih nang artinya kalau nang doa kita nang kita rancak kita baca tu, ya Allah, ulun berlindung daripada syaitan laki-laki dan syaitan perempuan, kan macam itu isi doanya tah. Inggih. Kenapa garang? Karena memang dinamakan jamban itu, inggih, dinamakan WC itu adalah napa, tempatnya sarangnya syaitan. Itu adalah. Kenapa jadi hakunnya dinya basarang di situ? Katuju kah? Padahal bebau nih. Inggih, alasannya bukan macam itu. Alasannya napa? Karena di tempat jamban WC itulah di mana tempat nang kada boleh kalimat Allah disambat. Nah, lah kada boleh. Ya lah, inggih, Al-Quran boleh lah dibaca di WC? Kada boleh. Salawat kada boleh. Doa mandoa kada boleh. Dalam hati boleh aja pang, cuma nang di muntung nih, nang tasambat kan kada boleh. Nah, karena alasan itulah, inggih, makanya dijadiakan rumah oleh syaitan. Nah, macam itu. Adalah dalam WC orang sembahyang kadada, berzikir kadada. Ya leh, nah kadada. Inggih baca Quran kadada. Nah, maka itulah dijadiakannya sebagai sarangnya oleh syaitan. Inggih, jadi umum kaina, umum. Biar rumah nang usianya badayau. Inggih kacungkungan usianya bapuluh-puluh di rumah. Cuma nang sembahyang kadada saikung-ikung. Inggih, nang mangaji Quran kadada saikung-ikung. Nang baca salawat kadada saikung-ikung di rumah nih. Inggih, bisa jua dijadiakannya sarang oleh syaitan. Bisa. Bisa. Itu oleh inggih. Kenapa garang? Karena alasan syaitan menjadiakan rumahnya bukan karena bahasa kitanya tempatnya babau, kada, karena kadada disebutkan nama Allah di situ. Nah, macam itu keterangan di kitab. Lah. Nah, jadi kita supaya jangan ada syaitan di rumahinya, di rumah kita nih, aja baca Al-Quran, baca salawat, disembahyangi jua. Ya lah, kalau Abah Guru Sakumpul tu ja lah, tiap-tiap ketika sudah baulah rumah nih, tiap-tiap kamar tu sakali hatam Quran. Nya kamarnya tiga, tiga kali hatam tu. Nah, jadi kamar sini sahatam, baalih pulang sini sahatam pulang, mahatamakan, karena kamar sabuting sahatam pulang. Kenapa? Itu pang sudah maambil barakahnya tah. Ya leh, nah inggih. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi jangan kita biarakan kena rumah kita disaranginya. Ya lah, iya nang panasan tu hakun. Inggih, aur bamamai haja umanya. Anaknya aur nakal haja kada maasi. Napa garang? Ada syaitannya banyak banar. Nah, ya lah inggih. Nah, jadi apa? Kembalilah. Jadi kita hiasilah rumah kita itu dengan misalnya Al-Quran, zikir, salawat, adalah dibaca. Adalah dibaca, disembahyangi jua, ya lah. Amun kada sama sekali, iya tadi rumahnya jadi rumah syaitan. Marilah, iya nang abahnya nang kulir banar bulik tu. Nah, singgah di manakah, ya lah, kada bulik abahnya, labar samalaman pulang. Inggih. Jadi umanya, amunnya pina bisa disembahyangi oleh umanya, baca Quran umanya, nah, labar bulik haja, Mak. Nah, misalnya tah. Nah, sudah. Jadi itu bacaannya di sini, bismillah, a'udzubillah minar rijsil najisi al khabithil mukhbisi asy-syaitanir rajimi. Dan kemudian lagi pada ketika, dan pada ketika masuk tandas tadi, WC tadi, jangan beserta suatu yang bersurat nama Allah. Bukan sekadar hanya dibaca, bahkan dibawa haja pun kada boleh. Nah, nama-nama Allah itu misalnya nang 99 kan. Nah, jadi salah satu nama Allah nang 99 nang ngaran Asmaul Husna itu jangan sampai tabawa di dalam WC. Dan segala sifatnya, misalnya nang 20, nang wujud sampai mutakalimun nih. Ada misalnya sifat Allah tabawa jua di kartas, bukan tasambat di muntung, disambat di muntung sudah nyata, jangan. Ini di kartas misalnya tabawa. Nah, dan Quran jangan. Dan segala nama-nama anbiya, nama-nama nabi, rasul jangan jua. Ulama pang sama, karena ulama tu warasatul anbiya. Jadi ngaran ulama jangan jua dibawa. Nah, jangan dibawa. Lain katakannya tabawa, kada ingat ngarannya. Mun tabawa kada ingat. Ya lah inggih. Jadi amunnya misalnya kita basangu apa sarabanya Yasin, andak. Nah, inggih, misalnya kita basangu tas tu andak Yasinnya nang sabanya di luar, bawa tasnya ka dalam, duit sagalanya pang. Inggih, ini kada, lawan tas-tasnya di luar, ya nang hilang barataan tu napang ti jar. Inggih, mahindari supaya jangan makruh, supaya jangan haram, diandak ai ka luar. Salah jua Yasinnya diandak. Ya kali, inggih, apa ngarannya, tasnya bawa ka dalam. Nang baharaganya bawa ka dalam, kan kaya itu. Nah, kan bisa aja maatur-atur tah. Ini kada lah kasayangan lawan tas-tasnya, kadang-kadang lah bawa ai barataan, ngalih mangaluarakan ja. Nah, inggih. Nah, di sini dulu hukumnya yang pertama, inggih, maka yang demikian itu hukumnya makruh, dan kata Imam Az-Zar'i haram. Nah, ya leh haram. Nah, inggih, jadi amun sangaja, mun kada sangaja ti, inggih ngarannya mun kada sangaja kada jadi masalah. Nang sangaja nih tahu haja ada Yasin di tas, tahu haja di kantung ada ngaran-ngaran Nabi, misalnya salawat kah, misalnya yang lain kan ada ngaran Nabi Muhammad tah, tahu haja misalnya ada ngaran-ngaran para nabi, para aulia, orang-orang saleh dibawa sangaja, bisa paling kurang jatuh makruh, bisa-bisa haram. Ya mungkin haram itu karena mahinaakan. Inggih, kalau kata-kata makruh tuh karena misalnya kada mahinaakan, cuma istilahnya ngalih, saraba ngalih tadi dibawa, padahal indah banar maninggal di luar, cuma mun ditinggal di luar nih pasti hilang. Ya misalnya tuh ya makruh lah, amunnya haram karena mungkin ditambah mahina, kada apa jua nang kaya ini ha, bisa haram. Ya leh, kaya kita jua. Inggih, kaya kita misalnya Yasin, lah Yasin. Kita andak di lantai. Ini perkara nang baharian tak. Inggih, ada angka bahasa kita kampungnya nang kaya itu pian. Nah, cuma ngalih. Di lantai haja maandak Yasin. Nah, inggih timbai di Yasin di lantai han, ya leh. Cuma tadi kembali lah, amun niatnya kada mahinakan, memang adat kaya itu sudah. Inggih. Padahal urangnya kada mahinakan, mamuliakan, cuma adatnya diandak di lantai sudah. Diandak di bawah kaya itu ha. Inggih, bahasa kitanya nang randah kaya itu. Cuma kada mahinakan ya makruh lah. Cuma kalau mahinakan haram jua jadinya. Nah, ya lah inggih. Jadi hati-hati jua. Kita kitab-kitab, ya lah inggih, Al-Quran misalnya, ya lah inggih, atau kitab-kitab salawat, amaliyah dan sebagainya, membawanya bagus, maandaknya bagus, amunnya niatnya kada apa-apa pang, niatnya inggih membawa bebarang haja, inggih maandak bebarang haja, ya makruh lah. Cuma kalau niatnya mahinakan, baya nang kaya ini kada apa-apa jua, sama aja pada kartas jua, bisa haram tak? Bisa haram karena tetambah niat mahinakan. Nah, jadi kita muliakan lah. Nya kaya itu pian lah. Nah, inggih, di antara syarat urang handak mendapat ilmu adalah memuliakan apa nang berhubungan lawan ilmu. Inggih, apa nang berhubungan lawan ilmu? Banyak. gurunya, kitabnya, sakulahannya. Kan itu berhubungan ilmu tarus nih. Kita muliakan jua itu harus. Ini kenapa kada kawa kita handak dapat ilmunya haja. Cuma nang berhubungan lawan ilmu kada kita muliakan, termasuk kitab tadi. Muliakan. Andak jangan sambarangan. Ini jangan kawa, jangan sampai nang talangkah-langkah, talincai-lincai. Maandaknya begamat. Maandaknya begamat. Inggih, bahkan leh ada di antara adabnya tuh mambuka kartas nih haja jir. Nah, ini nang urang nang ihtiyat luar biasa, nang baapik luar biasa. Napa mambuka kartasnya nih haja bagamat. Anggaran jangan babunyi. Kan kaini babunyi. Ayalah, kerapok-kerapok babunyi itu bagamat urang bahari. Han, luar biasa. Alim jua. Alim jua. Nah, ada saurang dua tiga bigi udah kitab tamat, cuma kada menghormati. Kada alim jua. Nah, nang itu aja hormati biar ha. Ya kitabnya sederhana haja, Malayu haja, inggih artinya rancak haja, halus haja pulang. Tetap aja kita muliakan jua. Karena di antara syarat urang dapat ilmu, memuliakan apa nang berhubungan lawan ilmu. Nah, inggih. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi membawanya itu makruh, baik Quran atau tiap-tiap nang bertuliskan nama Allah, nang 99 termasuk sifat-sifatnya, contohnya nang 20, segala para nama-nama nabi dan rasul, termasuk jua ulama, maka paling kurang makruh hukumnya dan bisa menjadi haram, kata Imam Az-Zira'i. Nah, inggih. Habis. Nah, demikian lagi, pada ketika masuk tandas itu jangan terbuka kepalamu. Nah, adab jua. Ini sunat hukumnya. Jadi ketika kita masuk ke dalam WC itu, inggih, atau di dalam WC itu ketika qada hajat, jangan kada batukup kapala kaya itu. Tutukup kapalanya napa? Apa nang ada. Inggih. Kaya lalakian lah mungkin nyaman kupiah, ada sediakan kupiah nang khusus di WC, bukan kupiah nang sagan ka langgar, lain misalnya di WC di rumah tah. Khusus kupiah di dalam WC ada baandakan. Jadi karena ketika kita misalnya handak ka WC kada ingat membawa tutukup kapala, anduk, ada haja kupiah di WC sudah. Oh, nyamannya. Nyamannya khusus namanya. Inggih, artinya khusus artinya tuh supaya jangan taugah-ugah lagi. Amunnya nang karamaan barataan dipakai itu bisa hilang kena. Nah, jadi khusus di WC. Kalau nya perlu tulis sapidul WC saurang supaya jangan tapakai ka lain. Kaina tapakai ka lain. Nah, ya lah inggih kan khusus, jadi kada betah kada ingatan, inggih culup, inggih amun babinian ya karudung lah misalnya, atau anduk halus misalnya, ala supaya ingatan. Amunnya kita sarana, aku ada, aku jua biasanya anduk, anduk tuh andakannya di luar biasanya, bisa kada ingatan, apalagi kagasakan handak bahira, makinnya kada ingatan. Nah, ya jadi andak khusus saja sudah. Nah, inggih anduk halus ada sabuting, misalnya bibinian baanduk atau karudung, inggih kada sarana nang larang-larang pang karudung. Kalau nang harus nang larang lah, kada usah. Nang nyata nang nyaman memakai haja. Ya leh, nah inggih tukupakan. Bahkan kena sakurang-kurangnya tutukupnya itu ketika kita keluar kuturan kita. Nah, inggih pada ketika keluar kuturan kita, andaki di kapala lawan tangan kanan. Nah, itu sepaling kurang. Kan tangannya, ampun maaf, pasti udah besango itu nah. Ya lah inggih, inggih, ya besango lah. Jadi sepaling kurang apabila kita nih kupiah kadada, anduk kadada, sudah ya ta duduk-duduk sudah aja tangannya lagi nah. Waktu apa? Ketika keluar kotoran. Nah, macam itu. Napa hikmahnya selain daripada kan ini gawian sunat, bapahala kita. Napa hikmahnya? Nah, di antara orang nang maamalakan menutup kepalanya ketika di dalam WC itu napa, insya Allah kada palupa. Nah, kada palupa. Inggih sampai ka tuha artinya tah. Leh, inggih cuma jangan jadi sampai nang palupa nang tuha tu berarti kada batukup tu, itu lain. Ini kan di antara hikmahnya. Nah, kita kada menganggap kaya itu. Nah, jadi artinya hikmahnya, napa tadi? Kita ketika katuju menutupi kepala ketika dalam WC napa, insya Allah kada palupa. Nah, itu mang orang palupa kan kita nih, penyakit kita nih palupa. Inggih, apalagi panuntut ilmu. Oh, inggih panuntut ilmu ini sabuting penyakitnya. Ya lain apa? Kalumpanan. Itu pang penyakitnya. Nah, makanya kita hindari daripada nang mangalumpani. Inggih, kan ketika kita nih panuntut ilmu mudahan sampai ka mati panuntut ilmu lah. Nah, inggih kada baampihan artinya tah. Ya lah nang maamalakan jar Nabi utlubul ilma, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi nih. Inggih mulai kita lagi halus buayan sampai ka liang lahat mudahan ditulis kita ini sebagai orang panuntut ilmu mulia haja. Mulia luar biasa. Ya lah, inggih banyak orang minta ulama-ulama itu, tuan orang-orang wali itu napa? Mudahan mati dalam menuntut ilmu. Nah, kan kaya itu. Karena mulia luar biasa. Orang mati dalam keadaan menuntut ilmu itu napa? Mati syahid. Karena orang menuntut ilmu itu di jalan Allah. Leh, orang menuntut ilmu itu mencari ilmu, ilmu itu sifatnya Allah, makanya mulia. Nah, jadi orang nang menuntut ilmu nih mulia luar biasa. Inggih orang nang penuntut ilmu nih dimuliakan Allah, dimuliakan Rasulullah luar biasa. Nah, lah inggih, makanya kita bantulah orang penuntut ilmu, kita sayangilah orang penuntut ilmu. Kenapa garang? Kita seakan-akan membantu orang nang disayangi Allah, dapat juga disayangi Allah. Nah, orang yang kita bantu lah, makanya kita nih inggih niatnya napa? Kita nih menuntut ilmu, napa, dan membantu orang penuntut ilmu. Nah, bisa sudah kan kaya kita nang hadir di sini penuntut ilmu barataan. Nah, lah kita bantu, napa garang, mudahan dengan berkah penuntut ilmu nang diridai Allah nih, nang dicintai Rasulullah nih, mudahan nang membantu nih dicintai Tuhan jua. Nah, kaya itu. Alah, itu pang sudah. Nah, inggih jalannya tah. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi supaya jangan ilmu kita nang kita tuntut, rajin kita menuntut, inggih, cuma nang harapan kita jangan hilang. Nah, napa supaya jangan palupanya? Aja di antara amaliyahnya katuju manutup kapala di waktu qadha hajat. Nah, inggih itu di antaranya. Nah, apalagi di antaranya jangan tapi katuju melihat nama di nisan kuburan kecuali orang saleh dan keluarga. Itu di antaranya telah. Nah, ini kenapa jadi rancak itu dikuya, karena kita ini penuntut ilmu, Bang. Nah, lamun baharian tuh rancak dikuya. Inggih, napa garang supaya kita ilmu nang ada nih jangan hilang. Nah, napa tadi di antaranya? Diwisi menutup kepala. Jangan tapi katuju melihat nama di nisan kuburan, kecuali orang saleh dan keluarga. Ya, ini kada ada keperluan nih kada. Inggih, oh si anu tuh di sini, anu si anu ini katuju melihati. Kada ada keperluan. Ya, kalau inggih, ada keperluan silahkan, kalau ada keperluan kada usah. Kenapa garang? Itu di antara kata ulama nang apa nang bisa mahilangakan ingatan kita. Nah, apalagi katuju melihat salib. Nah, salib menyalib nih, inggih apa nang tanda orang Kristen dah. Nah, katuju kita melihat itu, katuju maitihi, inggih pina bagus ya nukaram sabuting jana makinnya. Ya lah inggih makinnya. Ada usaha lah, inggih. Cuma ada kisah pian. Inggih lah kisah orang wali. Cuma kan orang wali ini macam-macam kelakuannya, kita kada kawa maitirat lah munnya orang nih wali, orang nih alim. Jangan maitirat itu ada. Inggih asal orang alim bujur lah, alimnya bujur, walinya bujur, jangan diitirat gawiannya. Inggih nang bujur makinnya, sekalipun nang salah jangan diitirat jua. Nah, biar haja asal alim bujur lah. Nah, asal alim bujur. Inggih, jangan diitirat. Kenapa apa tuh ada usaha kalau nya orang alim. Nah, soalnya orang-orang wali ini napa? Manukar lah inggih patung sasambahan orang Kristen. Tukar sidin ganal, cuma maandaknya di muka halaman. Inggih, bingung orang. Inggih, soalnya napa niat sidin? Ya sidin niatnya ujar bahasa kita supaya manampakakan ini Tuhan mari, Tuhan buhannya aku jamur. Artinya napa? Inggih bahasa kitanya di dunia sudah kepanasannya. Kan kaya itu Tuhan buhannya tuh artinya Tuhan haja dijamur. Kan inggih artinya bahasa kita aja kayaknya kepanasan baugahnya. Nah, kan kaya itu bahasa kitanya tuh. Itu lain pulang itu halnya orang wali. Namanya kita kada usah kaya itu lah. Inggih, nukar jua kada usah. Nah, inggih. Nah, inggih. Nah, jadi tukupi kapala tadi lah. Nah, inggih. Kemudian dan lagi sayugianya pakai olehmu pada ketika masuk tandas itu jarpu, carpu, carpu itu sandal. Wallahu alam lah. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat ilmu yang manfaat dan mudah-mudahan Allah taala beri taufik hidayah kawa mengamalkan dan mudah-mudahan kita barataan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.